Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob saum huab saum cua saum YouTube sib cav sib ceg no. Hnub no kuv Yawg Koob Nrov Pliaj yuav rov qab los hais ib sob lus no, hais txog ntawm Vam Yeej Lauj txoj kev tua neeg zaum no. Yog li ntawd kuv tham raws kuv txoj kev xav thiab tham raws qhov kuv pom hais tias Vam Yeej Lauj yuav tsim nyog ua li cas no na. Es thov coj caw tag nrho peb haiv Hmoob sawv daws nej los mloog kuv sob lus no tag nej kuj tawm lus tuaj qhia, tuaj tham los yog tuaj comment raws li qhov nej xav seb tham li kuv tham no puas yuav yog thiab no na. Sob lus no mas kuv yuav tham ncaj qha mus rau tus Vam Yeej Lauj thiab kom peb Hmoob sawv daws nrog xav seb Vam Yeej Lauj puas tsim nyog ua li kuv hais no thiab no na. Vam Yeej ntawm no kuv yog Yawg Koob Nrov Pliaj. Kuv yog ib tug tub xov xwm los yog ib tug tub tham raws kev xav nyob rau saum online no xwb. Txawm koj hnov kuv cov lus no los kom koj mloog tas seb koj xav li cas. Koj teb kuv los tau, tsis teb los tsis ua cas, tiam sis sob lus no kuv xav hais tuaj rau koj kom koj hnov na. Kuv yog ib tug neeg laus, neeg nyiam coj ncaj hais lus tus, kuv thiaj li thov tawm ib sob lus uas kuv ntiag tug no tuaj rau koj. Kuv hais rau koj hais tias raws li kuv mloog xov xwm tau ib ntus no, tib neeg muab koj hais ua sab ua sua, hais ntxaws li lawm, koj ua li cas los lawv qhia, koj coj li cas los lawv yeej tham tas li lawm. Ces kuv tsuas muab koj tus kheej coj los piav raws li qhov kuv hnov coj los luj hais rau koj hnov koj mloog xwb nawb. Kuv hais rau koj hais tias ntawm koj thiab koj tus poj niam koj yeej thoj neb lub neej, neb yeej sib cog lus ruaj, neb yeej tham muaj chaw txawb chaw rau ua neej deb sib yuav, ces koj tuav qhov no coj los tham kom koj muaj qhov tseeb qhov meej rau ntiaj teb hnov hais tias koj yog ib tug neeg hlub tiag los yog koj yog ib tug neeg ua li lawv hais hlub tiag tsis dag no los mas yog. Qhov no yog qhov uas koj tau piam nyob rau ntawm koj txoj kev txhaum zaum no. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias yog koj muab xav rau txoj kev txoj cai los yog txoj kev cai lij choj nyob rau txhua txhua lub teb chaws uas peb ua neej nyob rau lub qab ntuj khwb no, luag yeej teev tseg, luag yeej sau cia hais tias yog koj txhob txwm mus tua ib tug tsiaj los yog ib tug neeg twg txog lub neej txoj sia tu lawm ces koj yeej muaj txim txhaum nyob rau hauv no na. Ces kuv hais rau koj hais tias koj txoj kev txhaum zaum no yog txoj kev txhaum uas tua neeg dua cej ta nas no na yom. Hmoob lo lus cej ta nas no mas hais tias txhob txwm tua no na yom. Ces koj yeej muaj txim tua txim rau kaw nyob rau ntawm lub teb chaws uas koj nyob na. Yog li ntawd kuv xav hais tias tsim nyog yog koj yog ib tug neeg meej pem los yog ib tug neeg txiv neej yog tiag tiag, tsim nyog koj yuav los lees koj lub txim txhaum no na. Tsis tsim nyog koj yuav khiav yuav mus nkaum kom dim tag nrho koj tiam neej nawb mog. Vim koj niam koj txiv lawv yeej los lees paub koj lub txim txhaum lawm. Lawv twb xa nyiaj los pam los kho los them koj tus poj niam Nuj Nplij Taub tas lawm. Ces zaum no tshuav koj tus kheej lawm xwb mog. Kuv ntseeg tau hais tias koj yeej nyob tsis deb tsis ze hauv teb chaws Nplog no, heev kawg kiag koj tsuas rov qab khiav rau Phab Mab teb lawm xwb. Ces ua tib zoo xav, txhob muab yus tus kheej txov txoj sia nawb mog. Koj xav hais tias koj muab koj tus kheej tua tuag kiag lawm, thaum ntawd ho tshuav koj tej me tub me nyuam ne, koj ho tsis hlub lawv los cas? Neb ib niam txiv no, neb muaj txoj kev txhaum rau neb cov me tub me nyuam na. Qhia rau neb li ntawd, koj yuav tsum txhob tuag, koj yuav tsum nyob tu koj tej me tub me nyuam kom loj tag, koj mam li tuag mas koj lub txheej thiaj li dim, koj txoj kev npam thiaj li dhau nawb mog. Ua cas muaj cai yus tsis hais cai, es yus yuav siv yus lub siab nkaus xwb? Kuv to taub koj txoj kev xav los mas. Koj xav hais tias zaum no koj plam koj poj niam lawm ces koj yeej tsum xub tuag xwb. Txog tsav txog yam koj yeej muab tag rau koj poj niam tub se lawm ces koj tsis tau li koj siab xav ces koj kawg rho phom tua neb ob leeg tuag xwb qhov no. Koj lub siab nyoos kawg nkaus na. Tiam sis koj yuam kev rau qhov hais tias yog koj tuag lawm thiab ne, tshuav koj tej me tub me nyuam ua ntsuag ciaj rau tom qub qab, lawv tsis muaj niam muaj txiv hlub, lawv tsis muaj leej twg ces rau lawv noj lawv haus, lawv ua lub neej ntsuag mus tas tiam neej. Tsis tas li ntawd lawv tseem ris koj lub npe tua neeg, ris koj lub koob tua poj niam mus tas lawv tiam thiab. Qhov no yeej tsis zoo li na Vam Yeej. Yog koj xav tuag tiag tiag ces yuav tsum rov qab los muab koj cov me nyuam tua, tua kom tuag kom tas koj mam li tua koj tus kheej na, mas koj thiaj li tu noob nrho ntawm koj tus kheej tsev neeg, koj lub koob thiaj li ploj. Yog koj tsis tua koj tsev neeg, koj tsis tua koj cov me tub me nyuam, koj tseem tua koj tus kheej xwb ces txhais tau hais tias koj cov me nyuam yuav ris koj lub txim los yog yuav ris koj lub koob lub npe phem no mus tas lawv tiam neej. Lawv yuav tsis muaj cuab muaj yim nrog leej twg, lawv lub koob tua neeg yuav nyob nrog nraim lawv mus tas tiam neej no, ces lawv loj hlob los lawv yuav tsis muaj lub ntsej muag tshwm qhov twg li no na. Es qhov no yog ib qho kev txhaum loj kawg kiag nyob rau ntawm koj tus kheej. Koj xav hais tias koj ua ywj koj siab tab sis koj twb mus rhuav lwm tus lub siab, rhuav koj tej me tub me nyuam lub koob lub npe lub meej mom lawm na. Koj niam koj txiv mas tsis luaj twg, tab sis qhov nyuaj mas yog koj tej me tub me nyuam, tsib tug me tub me nyuam ntawd na, lawv yuav tau lub koob tsis zoo coj los rau lawv tus kheej ua neej. Ces tas tiam no lawv yuav tsis tau tus txij tus nkawm zoo lauj. Yog lawv tsis paub koj xwb, lawv tsis paub koj lub qe xwb, yog lawv paub koj lub qe thaum twg ces lawv paub. Yog lawv paub hais tias tus me nyuam no yog tus niag txiv tua neeg thaum ub lawv muab hais tso YouTube no ces yeej tsis muaj leej twg kam los lees los yuav li na. Noj cam hais tias Mes Kas thiab Dub thiab Nev thiab Nplog pub thawj lawm xwb, ho Hmoob ces Hmoob yeej poob paub tag li lawm. Tam sim no koj lub npe tua neeg yeej nto thoob plaws peb haiv neeg Hmoob lawm. Es qhov no nws tseem xiam hais loj tshaj qhov koj muab koj tus poj niam tua. Qhov no nws tseem xiam hais loj tshaj qhov koj muab koj tus kheej tua nawb mog. Ua twb zoo xav, ua twb zoo, xav kom zoo zoo, ua ntej koj yuav tuag. Kuv xav mas zoo dua mas koj yuav tsum tau tawm los nyob koj lub txiv, nyob koj lub chaw txhaum, mas qhov no thiaj li yuav daws tau koj txoj kev phem, koj txoj uas kev koj tsim rau koj tej me tub me nyuam tiam neej no nawb mog. Muaj cai ces yuav tsis hais cai, koj twb muaj kwv muaj tij, muaj neeg sib paub coob leej ntau tus, ua cas tsis nrhiav cai nrhiav los yuav los pab yus, tsis nrhiav cai los tham los hais, es cas yuav siv yus lub as lus, siv yus lub siab lus siab phem los txiav txim xwb. Yog hais tias koj txhob tshuav koj tej me tub me nyuam tsheej pab nyob tom qub qab mas, kuv yuav tsis hais li no rau koj thiab os. Kuv yuav qhia kom koj mus tua, koj mus tua koj tus kheej raws li koj siab xav siab ntshaw los koj yuav ua li cas los koj ua koj na. Tiam sis tam sim no qhov nyuaj ces yog koj cov me tub me nyuam nyob tsheej pab, pw tsheej pawg, tsis muaj leej twg hlub, tsis muaj leej twg xa cai rau noj rau haus. Qhov no koj xav yuam kev deb heev ntawm na, Vam Yeej, xav yuam kev deb kawg kiag. Koj txhob cia siab hais tias tej tub xov xwm no lawv tuaj tua koj tau, es lawv yuav nrhiav ib txoj hau kev rau koj. Niam muaj tus ub tus no lawv hais tias lawv yuav pab 5 phav 10 phav rau koj, muaj tus yuav nrhiav txoj kev tawm rau koj, muaj tus yuav tos koj rov qab mus nyob Amelikas. Txhob cia siab kiag lawm na. Qhov koj yuav muaj txoj sia ntev ces kws nyob hav fab nyob hav zoov, nyob Phab Mab teb nyob Vaj Dees teb lawm xwb na, koj thiaj tseem muaj txoj sia xwb. Ho tsis li ces koj muab tua los rau tas luag kom muab koj kaw, nyob mus tas tiam neej li xwb las. Tim koj cov neej tsa no yeej ntxub koj kawg kiag li lawm. Raws li kuv mloog nej tham saum huab saum cua no ces koj cov neej tsa no ib yam cov uas ua txhaab vaj qauv rau koj poj niam ntag. Lawv yeej xav kom koj ploj koj tuag, lawv yeej xav kom koj tso koj poj niam, lawv thiaj li ua heev tag npaum ntawd rau koj. Hnub no koj tshaj tawm koj tus dab laug Lab ua luam tshuaj txaus cai nrog koj, koj tus kwv tij Muaj Koob Lauj ua luam tshuaj cai nrog koj. Muaj Koob Lauj yog ib tug neeg khiav ntaub khiav ntawv rau peb Hmoob Nplog coob heev kawg. Muaj Koob Lauj yog ib tug neeg Hmoob Meskas paub coob kawg nkaus thiab. Koj los rhuav nws lub koob lub npe hais tias nws ua luam txaus cai nrog koj. Zaum no ob tug no yuav yog ob tug uas yuav muab koj sab lawm na. Ces koj tsis tua koj tus kheej los nkawd yuav raws koj tua. Ces zoo tiag koj yuav tsum los nyob tua rau tub ceev xwm. Tsis li ntawd ces koj tej me tub me nyuam yuav tsis muaj chaw nyob chaw pw li lawm ntag. Kuv xav hais tias qhov zoo tshaj koj los muab koj tus kheej cia tub ceev xwm muab koj kav tua mas ntshe yuav zoo dua. Ho tsis li koj yuav nkaum li no mus tas tiam neej koj puas yuav nkaum tau? Kuv xav hais tias koj yuav nkaum tsis tau. Hnub cas koj tawm mus nyob rau teb chaws Phab Mab los yog koj mus ua neeg twm zeej nyob rau Thaib teb, Vab Dees teb chaws xwb mas koj thiaj li yuav cia siab tau. Vam Yeej, koj txoj kev tsim nyog koj lub peev xwm zaum no, koj ua rau peb Hmoob pom tau hais tias txoj hau kev koj ua no, nws yog ib txoj hau kev uas tsis tsim nyog kiag li ntawd. Kuv tsis paub koj, kuv tsis ze koj, tab sis kuv pom yam koj ua no, kuv pom tau hais tias koj ua yuam kev loj tshaj plaws rau koj cov me tub me nyuam lawm na. Ntawm koj tus kheej, koj poj niam, koj niam koj txiv mas tsis luaj twg, tab sis lub sij hawm no tus yuav nyob nyuaj, tus yuav quaj ntsuag, tus yuav ris koj lub nra no mus tas ib tiam ces yog koj cov tub cov ntxhais uas tab tom puaj liab muaj tsuas niaj hnub hu koj no xwb na. Hlub lawv kawg nkaus li os, tsis pom qab hais los twg li, es thiaj li muab koj yws, thiaj li muab koj cem rau lub ntiaj teb no hais tias koj ua yuam kev zaum no yog koj tsim tau ib lub koob lub npe phem phem rau koj tej me tub me nyuam no xwb mog. Es saib yus puas thim xav txawj xav os. Yog hais tias yus txawj xav thiab no ces los muab yus tej me tub me nyuam ua kom tu noob yus mam li rov qab mus mog. Li ntawd xwb uas thiaj cia siab tias koj yuav tsis xav li cas rau kuv. Yog koj tsis txaus siab, koj comment tuaj cem kuv tau nawb. Sib ntsib li no, uas thiaj cia siab tias koj yuav dhau yuav dim koj lub txim zaum no thiab mog. Kav tsij mus nyob txawv teb chaws lawm xwb, koj thiaj li yuav tsis ua lub neej lwj siab lwj ntsws mog.